Okay, nk'uko mubizi ni wa muhungu wanyu Ira cyangwa se Iradukunda Jiva. Kuri ayo mafoto rero muri kureba uwo bita Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda ndetse na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'igihugu cya DRC cyangwa se Congo. Rero umutwe w'iyi nkuru uragira uti u Rwanda na DRC bigiye gusinya amasezerano imbere ya Amerika. Ese ni ayahe masezerano? Abantu benshi bafite amashyushyu cyangwa se amatsiko yo kumva amasezerano bagiye gusinya ari ayiki. Reka rero dutangire gutya. Umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Marco Rubio kuri uyu wa gatanu akurikirana isinywa ry'amasezerano hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibiro bishinzwe ububanyi n'amahanga muri Amerika byatangaje ko aya masezerano agomba gusinywa ku isaha ya saa munani hagati ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe na mugenzi we wa DRC Therese Kayikwamba Wageni. Ntabwo haratangazwa ibikubiye muri aya masezerano usibye ko itangazo ritumira abanyamakuru bivuga ko amasezerano agena amahame ngenderwaho. Muri diplomasi ibisobanuro bitangwa n'inzobere bivuga ko amasezerano nk'ayo aba agena ibintu birimo ubusugire bwa buri gihugu, imikoranire ku nyungu rusange nko mu bijyanye n'amahoro cyangwa se ubucuruzi, ubushake mu bucuruzi, ubushake n'umuhate wa buri ruhande mu gukemura amakimbirane ndetse n'imirongo migari ijyanye n'imikoranire mu bihe by'ahazaza. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yemereye igihe ni ikinyamakuru igihe.com rero yacemereye ko hari isinywa ry'ayo masezerano riteganyijwe, gusa ntiyavuze ibyo ateganya. Ni amasezerano agiye gusinywa nyuma y'ibyumweru bibiri umujyanama mukuru wa Trump ku bibazo bya Afurika Masad Boulos agiriye uruzinduko mu karere k'ibiyaga bigari, akaganira n'abakuru b'ibihugu ku bibazo by'amakimbirane bimaze iminsi mu karere. Ku wa munani Mato Boulos yabwiye abanyamakuru ko we na Perezida Kagame baganiriye ku mikoranire ya bugufi mu rugendo rugamije amahoro n'umutekano n'ubufatanye hagati y'ibihugu, kandi ko ashingiye ku bindi biganiro yaragiranye na Perezida Ruto wa Kenya, Tshisekedi wa DRC, Museveni wa Uganda, hari ubushake bwo kugira ngo amahoro aboneke. Ati dushyigikiye umutekano n'ubusugire bw'ibihugu byose mu karere. Hari sosiyete nyinshi z'Abanyamerika zashoye imari mu Rwanda. Guverinoma y'u Rwanda ifite icyemezo cyo kuba iya mbere mu bukungu kandi ifite abaturage biteguye gushyigikira icyo cyemezo. Twiteguye gukorana n'u Rwanda kugira ngo iyi ntego igerweho. Niyo mpamvu gushyikira igisubizo amakimbirane yo muri DRC ari ingenzi cyane, kuko bizatuma amahirwe y'akarere atabyazwa umusaruro atangira gukoreshwa. Boulos yasobanuye ko mu biganiro yagiranye na Perezida Kagame yasanze ashyigikiye icyo cyemezo cyo kugira ngo amahoro aboneke. Aya masezerano y'u Rwanda na DRC agiye gusinywa kandi nyuma y'iminsi hari ibiganiro byahuzaga DRC n'umutwe wa M23 muri Qatar. DRC na FC M23 byumvikanye ko bigiye guhagarika imirwano ibera mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo. Ndagiye kuba ngo muri kumureba ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe na mugenzi we Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa DRC Therese Kayikwamba Wageni. Inkuru yo ndakeka naho isoreje. Inkuru yose mba nyibabwiye, wowe icyo ngusaba nta kintu ukora subscribe nimba waranayikoze. Ndagushimiye.